óiyore fonná fori baade, dhigiri loi baade, híine oinno mikká zaiyóre ki gorí no sa, yián báfo no. Allaye kobul zaré goijjé, híba honó din híbaré kessú gorí no fare. Yián onorá añáráttu ziín niki futtani dán asé, hétarattú buzá foribó de. Guccá niyote háram, gail gulum mara no diba. Futtani zibá asé, híba Allaye kobul gorí féille. Yián añára onoráttu hámica Allar zikir lói demakor mazé raká foribó. Aijja bizi bizi Idor nuwas foredde, iftari goredde, onorá dekódde noni. Añára Ruáingga aró héndilla thémodho ókkol asé dé, tará héndilla ekkán statement tuli faijjé dé. Hétolla hoitó saidde, añára onorá óilam dé futtani. Suwa ziín niki asé híine gúribo dé kikká. Batace uraibó dé, kiyólla híba honó hazot no aidde hétolla. Futtani zibá niki asé, híba Allaye kobul goijjé dé, ziyót híyot Allar zikir loi tákedde Allaye izzot basadde, izzot dedde, kamiyab goredde, Allaye hábar de. Allaye kaferoré mariyóre, añára mujahidin báiyainde, ei kaferoré mariyóre jahannamot foóñsadde. Yián onorá añáráttu báfa foribó, ze zendilla goribó gorouk. Futtani zibá niki asé híba odot. Hétolla mor murubbi hozorot ól, onorá buzó, onorá dekór, onorá zanor. Oinno decót mazé zaiyóre Arkanor maa bafe biyair baade Arkanor mazé zaiyóre, baár decót zaiyóre, dhigiri loiyóre, híbar din uinor mazé foóñsi giyói. Din ubár mazé, behar guwár mazé foóñsi baade héçe tákiyóre, e añárar thémodho Arsa báiyaindólla hondilla gat kuijjé dé yián, gatot félaibolla. Yián añára onoráttu buzá foribó. Gatot féloiye honnúa? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yián báfo. Ho bosór aijja? 9 bosór, 10 bosóror gái. Añárar Al Yakin Abu Ammar Jununi Arsa báiyain. Hone ki gorí no sa? Alhamdulillah. Hé báiyainde Arkan zobinor mazé kéla, kéla borok bicaiyóre iftari goredde, bizi bizi Idor nuwas foredde. Añára Ruáingga baade fura duniyai yó dekédde noni, fura duniyai musolman óiti, kafer óiti dekédde noni. Ki gorí no sa? Hoto dhilla statement ókkol, hoto dhilla likké, Arsa jamat ibá terrorist buli hoiyóre, Allah subhanahu wa taala, Allaye kobul goijjé dé noni. Hétolla mor báiyain, bout gurufór mazé bout kisimor, añára yó Arkanor, añára yó Ruáingga buli hoiyóre nam dedde hásá, tuáñrare mesal de fán. Futtani zibá asé ibá odot, suwa zibá niki asé ibá dure. Futtani zin niki asó buli acá gorir. Zal moris háiyore biyai de Arkanot dai aiccí de. Futtani zin niki asó, onoráre ekkán misil didde aziya Marcor 25 tarík, 3 mac, 2026. Onorá dehór, onorá zanor, onorá fúnor. Aijjó thaim táiti, aijjó okto tákiti, aijjó demak sát tákiti, Allar zikir loiyóre nizor otonor uzu kéyal goró. Aholoré icára, biyakkoloré tecára. Yían ekkán buraburi hoité fúinni diya. Yíanor maáni de zano. Hálot de hoódde sógoi. Age oinno dece kafer ók, musolman ók, tuáñralla háiddo ókkol foóñsaito. Ehón hálot onorá dehór, aijjó thaim tákiti ettefak ettehát óiyoré, Allar zikir loiyóre Arkanot zaibálla kucíc goró. Bangladecór muhajiri kemor mazé onorá gul gorí nasileyó ham noóibo. Nobuzó? Ezzonolla ezzone hásarot goilleyó ham noóibo. Nizor zobingán, nizor hókkor jomat ARSA zibá niki asé, híbare bukot bazaiyóre Arkanot zaibálla kucíc goró. Sámme, sámme tuáñráre baár decóttu ziín niki racón ókkol dito, racónor uore racón híin faiba de híyan foddó muckil asé. Bangladecór refuji kemor mazé ziín niki añárar Rohingya ókkol asó, kettali gorá noforibó, aiyaci gorá noforibó, foror decót zuguri bacár mazé terfalor tole Allar zikir loiyóre nizor otonor mazé zaiyóre bor góror mazé gúm zaibálla Allar zikir loiyóre kucíc gorógoi. Hotá eddúr. Buijjó né? Hotá eddúr. Bangladecór muhajiri kemor mazé asó de, ar zedún niki Rohingya ókkol asó, 12 lak óile hoó, 10 lak óile hoó, 11 lak óile hoó, 7 lak óile hoó, onorá nas gan gorá noforibó, dhul baijjá noforibó. Terfalor tole hálot dehór, buzór, sinór, siní baade yó, buzí baade yó, dekí baade yó zodi tuáñra terfalor tole zodi neçi táko ar ezzonor zobinot, forobottí faní foddó nofaibá, biskut foddó nofaibá de héndilla okto aiyér, aiccí. Aijjó thaim táiti, ahol demak tákiti, Allar zikir loiyóre Arkanot zaibálla kucíc goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Takriban 8 mac hásá gái. Toi perecani eri heddur hoó noforer. Aziya gurúfor mazé mata giyé, alhamdulillah. Ar net loiyóre bicí dukkór hálotot. Toi ar ocúk ó gaar mazé. Héndilla fuainde cúainde tákaiyó bicí mojbur ói giyói. Aziya aññí buli no. Aziya aññí buli no. Zedún Rohingya asé, bekkún. Añárar aziya honó añárar honóki duk didde no. Nizor duk nize loiyé de. Nizor duk nize loiyé de. Honóki añárare duccúni gorédde no. Ador gorédde baade. Óile ki añáráttu nizor oton, nizor otonor mazé zaibolla, nizor otonolla kucíc gorédde, bizi bizi mehénnot gorédde. Hé bái aindóre sáaijjo modot goríbolla no sar, bicí hom. Alhamdulillah, yá buzí faijjé, yá buzér. Nizor duk nize loiyé de añára Rohingya ókkole, baár decor mazé asé de hétara. Aziya ze decót asé, hé decór kaida kanun maniyoré añára nosolir. Añárattú nizor dec asé de yían añára foórai félaiyí. Nobuzó, Allaye beggúnoré hedayot douk. Arkan zobinor mazé zaibolla, Allar zikir loiyóre zindigani goríbolla, Mog zibá niki asé híbaré mari jahannamot foóñsai dibolla. Zidún Ruáingga asé, Allaye tarare hedayot douk. Amin ya Rabbul Alamin. Ji cúkuriya báina, bicí ekká ocúk, bicí ehón perecanit. Aijja 8 mac hásar gái. Allaye tuáñrar sámmottú kissú misis sámmate hotá hoói giyé. Te añár hotár maiddome zodi onora golot fo ekká maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.